Báfite báfite bóle akérottú zaiyóre Allar nobire buzádde, "Ya Rosulallah, añár baffa duniyattún entekal ói giyói, kintu duniyattún entekal ói giyói de thík asé, añár bafor céhera ziyán asé, yían cúoror céhera dóilla ói giyói." Eén zettót mazé hoiyé, Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam e sahabi íbar góror mazé zaiyóre bóle, e sahabi zibá mori giyói, íbar céherar uottún attánore zettót mazé fusí loiyé, hóde manúic íbar céhera thík ói giyói. Yárfore gusól tusól diyóre, zonaza holat loi zaiyóre, zonaza tonaza foraiyóre, zettót mazé koboror mazé dibálla, koboror mazé zettót mazé bóle uttor cítani gorí neçai diyé, íbar céherare kúli diyé de thaimor mazé deké de, abbar ódode cúoror céhera ói giyói. E tunor mazé Allar nobiye sahabaye keram ókkol beggún loiyóre bóle manúic íbar góror mazé zaiyóre, íbar bibittú fusár lodde, "Ó folonar bibi, tuáñr zamaiye duniyair mazé ki ki amol ókkol goríto, ekká goríyore more hoó." E tunor mazé Allar nobire juab dedde, "Ya Rosulallah, óne ze tunor mazé jihadot zaibálla dhak dita, añár zamai beggúnor age zaito. Óne ze tunor mazé Mosjide Nobir mazé nomaz foraita, añár zamaiye Mosjide Nobir mazé nomazore forito." Allah Rabbul Alamin Allar bonda ókkolore duniyair mazé fatáiye de, duniya yíanor mazé Allar bonda ókkolore de feçáiye de, Allar ebadot goríballa. Allah nize formadde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah Rabbul Alamin añárare eéñte foida nógoré, honókkan duniyabi honó moksód loiyóre añárare foida nógoré, Allah Rabbul Alamine añárare cúde foida goijjé dé Allar ebadot goríbolla. Allar ebadot ókkolor bútore becá-becí ebadot ókkol asé. Kolima fora, ruza dóra, zakat adai gora, sódka gora, hój gora, Kuran telawot gora, bibinno dóronor ebadot ókkol asé. Allah taala manúic iínoré duniya yíanottún ekdin loi zaibói. Yar 100 bosór age accíl din, 100 bosór fore nái. Ehón añára así, sámne zaiyóre 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór fore añára notákiyum. Allah taala añára beggúnoré abbar ekkán zagar mazé dora goríbou. Ziyánor nam óilde kiyamotor math. Allah Rabbul Alamine zaga yíanor mazé beggúnoré házir gorí, Allar bonda ókkole duniyair mazé ki ki goijjíl dé iínar hísab loibóu. Eçé bútore Allar bonda ókkole zedún ebadot ókkol goijjé, Kuran telawot goijjé, ruza dóijje, hój goijjé, sódka háirat ókkol bicí goijjé, duniyair mazé zedún ebadot ókkol asé, iín beggúnor agottún Allah Rabbul Alamine Allar bonda ókkolottún hísab loibóu dé bóle nomazor hísab. Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة." Háliya kiyamotor maçor mazé zetór mazé Allar bonda ókkol Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé házir óibou, thaim yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alamine Allar bonda ókkolottún hísab loibóu dé yíanor, beggúnor agottún hísab loibóu dé yían nomazor hísab loibóu. فإن صلحت صلحت سائر عمله. Óde zar nomaz bála óibou, manúic íbar oinno amol zedún asé, beggún bála óibou. وإن فسدت فسدت سائر عمله. Óde zar hóde nomaz hóraf óibou, manúic íbar amol zedún asé, beggún hóraf óibou. Kiyá? Allah foroz goijjé dé kolima foron. Allah foroz goijjé nomaz foron. Allah foroz goijjé ruza dóron. Allah foroz goijjé nesafor malikor dóile zakat adai goron. Allaye foroz goijjé dé, tuñí zodi zaibar rasta zodi cúbida ódde óile tuáñttún hój adai gora foribó. Iín beggúlun foroz, iín beggúlunor agottún nomazor hísab lor. Nomazor hísab zodi bála ódde óile beggúlun bála óibo hoór. Nomazor hísab zodi hóraf ódde óile beggúlun hóraf óibo buli hoór. Endilla ká óiye? Endilla óiye dé, nomaz yíanor mazé Allah Robbul Alamin fottí ekkán ebadotoré golaiyóre raikké. Fottí ebadot nomazor bútore. Kolima tuaileyó nomazor bútore. Ruza tuaileyó nomazor bútore. Zakat tuaileyó nomazor bútore. Kuran telawot tuaileyó nomazor bútore. Zikir askar tuaileyó nomazor bútore. Hój zodi sódde óile yíano nomazor bútore faiba. Etollá duniyair mazé zedún amol asé, iín zendilla goríba goró. Zedún amol asé, iín tuñí ze lokkó kuthí thiañ sódka goró, tuñí hój uggúa no, duwá no, tinnúa no, 10cúa hój goró. Romzan Córifor ruza baade nofoliya ruza dórat táko. Kintu tuáñr bútore zodi nomaz san zodi no táke dóile, tuáñr oinno amol beggúlun borbad zaibói. Ekkán to hazor mazé no aibó. E hotálla Allar nobi formadde, "من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر." Ze honó uggúa añár ummote zani fúniyóre nomazoré cúri di felaibó, zani fúniyóre nomazoré kaza gorí felaibó, hode فقد كفر, hode manúic íbaye kufuri guná goijjé. Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor zomanat Allar nobir uggúa sahabi entekal óiye, zibá bóle entekal ónor baade mootor fúañti fúañti manúic íbar, sahabi íbar ceheragan bóle cúoror ceherar dóil óigiyoi. Sahabi íbar cehera óigiyoi dé cúoror ceherar dóil. Ebela fuainde honíkkare buzái no farer, baf entekal óiye dé yían. Manúic ókkole zodi manúic íba moijjé dé hóborgan faile mottor manúic ókkole saité aibó. Ar saité aiyé dóile bafor mora cehera yían cúoror cehera óigiyoi dé. Yíanolla buli óile manúic ókkole dekíle hondilla né hondilla hoó buli hoi. Fuainde sintar mazé fori giyói, bafar mazé fori giyói. Bafite bafite bóle ahérottú zaiyóre Allar nobire buzádde, "Ya Rosulallah, añár baffa duniyaittún entekal ói giyói, kintu duniyaittún entekal ói giyói dé thík asé, añár bafor cehera ziyán asé yían cúoror ceherar dóilla ói giyói." En zettór mazé hoiyé, Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam e sahabi íbar góror mazé zaiyóre bóle, e sahabi zibá mori giyói, íbar ceherar ottún attanóre zettór mazé fusí loiyé, hóde manúic íbar cehera thík ói giyói. Yárfore gusól tusól diyóre, jonaza holar loi zaiyóre, jonaza tonaza foraiyóre, zettór mazé koboror mazé dibálla, koboror mazé zettór mazé bóle uttor cítani gorí neçai diyé, íbar ceherare kúli diyé dé thaimor mazé deké dé, abbar zodi cúoror cehera ói giyói. Etúnor mazé Allar nobiye sahabaye keram ókkol beggúlun loiyóre bóle manúic íbar góror mazé zaiyóre, íbar bibittú fusár lodde, "Ó folonar bibi, tuáñr zamaiye duniyair mazé ki ki amol ókkol goríto, ekká goríyore more hoó." Etúnor mazé Allar nobire juab dedde, "Ya Rosulallah, one zetúnor mazé jihadot zaibálla dhak dita, añár zamai beggúnor age zaito. One zetúnor mazé Mosjide Nobir mazé nomaz foraita, añár zamaiye Mosjide Nobir mazé nomazore forito. Añár zamai dina dimbor honó din haram bebecá, haram codori, haram hamani añár zamaiye góror mazé no anito. Kintu añár zamaittún ekkán kutai accíl de, yían óilde binna fozoror mazé. Añár zamai zettór mazé maincór góror mazé hamot zaito, Ham goríyore azinna zeto mazé góror mazé aiyé, mogoribor nomás san foriyore hána duwa háile, hóde íbattún óran lagile neçile, íba neçibile bazu bazu thaimor mazé tán no faiyore, ecáror nomásore koza gorí felaito, e ecáror nomás yíanore fojorottor mazé loizaiyore forito de. Ya Rosulallah, fottí din no goittó, hono hono thaimor mazé e ecáror nomás yíanore koza goríyore fojorottor mazé fori dito de. Ettunor mazé Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam bóle sahabaye keram ókkolore dhak mari hoódde, ó mor sahabaye keram ókkol, añár sahabi íba duniyaittún entekal ónor fore íbar cehérar Allah Robbul Alamine cóoror cehéra kiyólla gorí diyé de hoi faro né? Íbaye bazu bazu thaimor mazé hóde ecáror nomásore koza goríyore fojorottor mazé fori dito de tolla. E hotálla Allar aref ókkole formar, مکن سستی نماز پن جگانا، مکن سستی نماز پن جگانا، فویل للمصلین الذین. Ó gura duniyair musolman ól, ó gura duniyair musolmanor maa boinain ól, Allah Robbul Alamine formadde, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Allah Robbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, hóde ze honó uggwá añár bondaye nomazore susti gorí, gali goríyore foribo, hóde manúic íbare, hóde añí wail jahannam, hóde jahannam yíanor mazé diyum. Jahannam wail ziyán hoór, yíanor tofsir goijjé de Hozorot Allama Acraf Ali Thanvi sáb rahmatullahi alai. Wail hoódde yían bóle jahannamor gañra no. Yían bóle hóde jahannamor mazé uggwá faár asé, zibár nam wail. Ei faár ibár mazé Allah Robbul Alamine endilla bicwala bicwala januar ókkol raikké de. Endilla bicwala bicwala hábbiccu ókkol raikké de. Hóde Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé azinna binna. Hóde jahannam ziyán asé, yíano bóle Allar dorbaror mazé dua goré de. Ó Allah, e wail ziya faár asé, e faár ibár azab zendilla hóraf, zendilla hóraf. Ó Allah, añáre, añí jahannamore ekka goríyore, e wail faár ibáttun ekka goríyore hefazot goríyore rakís. More ekka ibáttun nejat de. Eén hoiyóre dua mage bóle. Aziya endilla eto boro nomaz, eto boro ekkán ebadot, ziyánor mazé Allah Robbul Alamine fottí ekkán ebadotore gólai raikké. Romzan Córifor mazé ruza dóre de manúic ókkol, ruza dórile manúic ókkole dinadi mor mati fare, cúde hái no fare de. Cúder nizor bibir lói suhbot gorí no fare de. Íbaye zodi matito saádde óile mati faribó, háñcito saádde óile háñci faribó, hañdito saádde óile hañdi faribó. Kintu nomaz sóde yíanor mazé Allah Robbul Alamine eén goríyore ruzare raikké de, ze ruzar mazé, nomazor mazé ze ruza asé, e ruza ibár mazé Allah Robbul Alamine hána finare mana goijjé de goijjé, nizor bibir lói suhbot goráre mana goijjé de goijjé. Honó uggwá maincé zodi se duk loiyóre, hoctho loiyóre zodi dhoóñr dhoóñr goríyore hañdile dó nomaz yían báñgi zaibói. Honó ekkán hoctho loi, perecani loiyóre dhoóñr goríyore zodi hañdile, hóde manúic íbar nomaz báñgi zaibói. Ar zodi se honó uggwá manúice zodi kúci aiyóre zodi se ketkerat mariyóre zodi háñcile, manúic íbar nomaz báñgi zaibói. E hotálla Allah Robbul Alamine nomaz yíanore endilla gorí ahámiyot diyé de. E hotálla Allah Robbul Alamine nomaz yíanore fottí ekkán ebadotor ottu raikké de. Aijja Allah Robbul Alaminor fañs ottó nomaz ínolla muazzine engori ar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoiyóre dhak dedde. Musolmanor fuain duanor mazé boi táke de, góror mazé boi táke de, rasta gáta gom mari mari boi táke de. Ó Arkanor musolman ól, añára buzí de Allah Rabbul Alaminor ebadot no goillé ki óiye? Allah Rabbul Alamine añárare gozob di faribó niki? Allah Rabbul Alamine añárare sáza di faribó niki? Allah Rabbul Alamine añárare, añárar ek nomaz no foridde yíanolla buliyóre Allah Rabbul Alamine añárare hontú hoti gorér? Allah Rabbul Alaminottú takot nái de añárare giya gorédde no. Allah Rabbul Alamine añárare moot foijjonto nizore ekka goríyore thíkor mazé aiyé né hone hobo buli hoi, Allar bonda ókkolore Allaye raham goríyore sári diyé de. Allattú takot asé, cókti asé. Manúic ókkolore Allah Rabbul Alamine gozob di fare. Allah nize hoódde, "قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم." Ó añár Habib, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoi do de, añí Rabbul Alaminottú cókti asé, takot asé. Añí tuáñr ummot ókkolor uore asmani gozob diyóre tarare hálak gorí fari. عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم. Añí tarare zomini gozob diyóre tarare hálak gorí fari. Asmani gozob diyóre manúic ókkolore Allah Rabbul Alamine hálak goríbar takot Allattún asé. Zomini gozob diyóre, meçir tolottún gozob di manúic ókkolore hálak goríbar takot Allah Rabbul Alaminottún asé. Hoóde añárattún asmani gozob ó añárar Ruáingga koumor uore no aiyér, zomini gozob ó añárar Ruáingga koumor uore no aiyér. Tóile añára zomini gozobottún ó basir, asmani gozobottún ó basir. Ayat íbar lasor mazé zaiyóre Allah Rabbul Alamine arekkán hoódde, أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. Añí Rabbul Alamine arekkán sáza diyum de manúic ókkolore. Hoóde ítarare dol bañdí bañdíyore, dol banai banai, ítarar bútore dol fathi thík gorí di, fathi gorí diyóre hoóde ek fathiye arek fathi loi maramari diyóre hoóde tarare tara kotol gorí felaibó. Añí endilla goríyore azab di fari. Arkanor musolmanor uore asmani gozob no aiyér, zomini gozob no aiyér, kintu Arkani musolmanor uore Allah Rabbul Alamine ayator céc simar ayat, ayator cécottú ziyán, ويذيق بعضكم بأس بعض. Allar bonda ókkolore Allah Rabbul Alamine guruf guruf gorí gorí, dol bañdí bañdíyore manúic ókkolore sáza dibo de. Ekzone arekzonore kúnakúni diyóre, ekzone arekzonore mari felaibó de. Ei sáza yián Arkanor musolman ókkolor uore musallot óiye de. Aziya sóno bazi ól, e koumor bútore lidar zedún uiththé beggúnore kotol gorí felaiyé. E koumor bútore cótor mazé 90% zuwan ókkol. Ó bazi ól, kessú zuwan kotol ói giyói, kessú zuwan mazur ói giyói. Allah Rabbul Alamine dol bañdí bañdíyore e koumor uore azab yiánore musallot gorí diyé de. Añára Allah Rabbul Alaminor e foros nomaz yiánore no foridde tolla buliyóre. Andole sóna, nizor góror mazé fottí ekzon benumazi, bafe tin silla háitte nomaz forer fañs ottó, kintu e bafe biyaiyé de tinnúa zuwan fua. Honódin mosóitor mazé bafe aibar cómot mazé fua uare dhakiyóre mosóitor mazé no ané. Endilla nizor góror mazé maa boinain asé. E maa boinain de nomazore adai no gorér. Añára zodi se endilla goríyore nomazore zodi adai no gorí de óile, Allah Rabbul Alamine e duniya yián zodi Allah Rabbul Alaminor átot no ói, zodi se honó uggúa insanor átor mazé óito buliyóre, e duniya yiánore toloi boro fán goríyore boriyóre doriyar mazé bacai dito. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore e fañs ottó foros nomaz ín woktór adai goríballa bóli beggúnore toufik ata formouk. Aziya añárar mahallat ektór ekkán mosóit, ziyánor mazé sailé ek rahátor mazé 35 zon foijjonto manúic añçe, yáttu bicí nuañçe. 35 zonor dóre manúic añçile tin rahát miliyóre 100 manúic. Tin rahát miliyóre 100 manúic zodi añçe dóile, añárar mosjidor nomazor mazé manúicor hatar óde fañssúa. Añárar modorosar mazé dó, moktob hefzohánar mazé ustad ókkolor dó fuain bíriyóre sailé, miliyóre goni sailé, añárar 150-or uore manúic asé. Ebela 150 zodi ódde óile, añáralla sair hatar óite fañs hatar foijjonto cúde modorosalla lage. Toi mahallar manúic hozon aiccé nomaz foitto? Hozon aiccé nomaz foitto? Nomaz hozone forer? Añára sairó dhahattú sailé 300 óite 350 foijjonto añárar mahallar mazé manúic asé. Eggúattún uggúa uggúa manúic zodi aiyé dóile, añára mosóitor ziyán baranda asé, yíanottú nokúla. Te añára sairó dhahattún edún manúic tákonor baade, añára Allar foros nomaz sánoddé foríballa, ziyánore ahámmul ebada buli hoiyóre Allaye, Allar nobiye gúcona gorí diyé, ziyánor ze ebadot sára duniyair mazé honó ebadot Allah kobul nogoríbo buli hoór. Añára nomaz sán noforí. Nomaz sán noforír. Rasta gáñçe boói táki, duane dane boói táki, kintu mosjidor mazé aiyóre nomaz sán forí nofarí. Ó baázi ól, háliya kiyamotor maçor mazé zailé añárar hálot ki óibo? Baiththár mazé mesal dile buzáile, añára bedecóttu thiañ loi de no niya? Bedecóttu thiañ lode bikacor maiddóme, benkor maiddóme. Zodi se honóggua maincóttun bedecór mazé sairgúa fua asé, uggúa Kenada, uggúa Saudi Arob, uggúa Amerika, uggúa Malaysia. Romzainna fottí uggúa fuaré kól goríyore hoóidde, añáralla kessú thiañ de feçó. Fottí uggúa fuaye bóri diyé. Simor mazé bikacot. Zaiyóre duainnaré hoóidde, añár fuainde añáre bedecóttu thiañ diyé, ezzone 50,000, 50,000, 2 lak thiañ, añár thiañgín ekkiníccó tulí do. Duainnaye murubbittú fusár loór, "Ó baázi, tuáñr sim ibár kut tuáñttú zana asé né?" Hoóde, "Nozaní." Nozaníle tuñí thiañ keéngorí tulíba? Hoóde tulí nofaríbo, nofaríbo honódin. Age kut íba mara foribó. Toi añár thiañ iín, tuñí otún foijjonto tuáñr thiañ iín tulí nofaríba, zetún foijjonto tuñí ei kut iín tuñí añáre nohoó. Bedecóttu 2 lak thiañ diyé dé, thiañ iín kut nozanédde yíanolla hazot góille né? Hazot góler né? Nogóler. Yá yó Allar bonda ókkol, zedún ebadot goríbo gorók, zedún ruza dóribo dórók, zedún Kuran telawot goríbo gorók, zedún hojot de umra goríbo gorók, zedún thiañ foicá sodka goríbo gorók, Háliya kiyamotor maçor mazé zaiyóre, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Háliya kiyamotor maçor mazé ebadot ín beggúnor lói kut asé. E ze honó uggúa maincé kut íbare zetún foijjonto azuri di no fare. Óde manúic íba honódin, honódin oinno ekkán amolor hísab di no faribó. Íba ki? Añárar eçé Ingilícor mazé dóille 2 4. Yárfore 2 double 4 3. 2 double 4 3 4. Fañssúa, bikacor mazé kut asé de fañssúa. 2 double 4 3 4. Íba óiye de Allaró óre zaiyóre hísab diba de uá kiyamotor maçot. Ó bázi ól, kiyamotor maç hoódde yián. Allar aref ókkole formadde no né? Aró beci dhoror monzil hácoror bazar. Borosa tumar Allare, borosa tumar. Kiyamotor moidanot zai hísab óibo zar. Dóradóri óile Allah ufai nai de tar. Eçé zettór mazé kut íba, tuñí zettór mazé íbat bazi zaiba goi. Ó Allar bonda, tuñí zodi se nizor zindigir mazé 70 gua hój goijjó de tákile yó, nizor zindigir mazé 70 bosór gura ruza dórar mazé haçai félai dóile yó, nizor zindigir mazé zedún thiañ tuñí hamaiyó beggún zodi Allar rastar mazé sódka gorí félaile yó, kiyár fore yó tuñí zodi se e fañs ottó nomaz inor kut inor zodi azuri di no faro dóile, tuñí honódin, honódin jonnotot zaibálla bóliyóre, tuáñlla bóliyóre rasta no óibo. Etolla Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, خمس صلوات افترضهن الله. Óde Allah Rabbul Alamine añár ummot ókkolor uore fañs ottó nomazore foroz gorí diye. Allar nobir ummot ókkolor uore Allah taala nomaz hó ottó foroz goijjé? Fañs ottó nomazore foroz gorí diye. من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن. Óde ze honó uggúa añár ummote, óde bála goríyore uzu gorónor baade nomazore zodi októr adai goijjé dóile, وأتم ركوعهن وخشوعهن. Óde manúic íbaye ruku sójidare bála gorí goijjé, kúcu kúcur sáte zodi nomazore adai goijjé dóile, وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له. Allah Rabbul Alamine wada gorédde manúic íbar gunáre maf gorí dibálla bóle, Allah Rabbul Alamine zimma óibo. Manúic íbar gunáre maf gorí dibálla zimma hone óibo de? Allah óibo de. Kiyá? Ze honó uggúa Allar bonda nomazor mazé tiyaiyóre nomazore zettór mazé adai goré, akérottú zaiyóre nomaz ín beggún adai gorónor baade, attahiya céc goríyore, durud corif céc gorí, yárfore zaiyóre uggúa dua foré de, اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Kuran hótom fara diyóre, hótom fara céc óile uggúa dua gorádde, gorádde ne no de? Kiyólla? Kuran hótomor baade Allah taala dua kobul goríbo. Romzan Córifor mazé ruza binna óite dóijje, hóde iftarir agottú gorí Allar dorbaror mazé dua goró, Allah taala dua kobul goríbo. Kiyá? Manúic íba dine din bór ruza dóijje de tolla. Yárfore zai, zehón uggúa manúic Allar rastar mazé sódka goijjé, íbaye zodi Allar dorbaror mazé dua goré dóile Allah taala íbar duare kobul goríbo. Kintu Kuran telawot goríyore cúde ekkán amol goríyore tui Allar dorbarot dua goródde. Ruza ekkán dóriyoré tui azinna Allar dorbarot dua goródde. Thiañ ekkán sódka goríyoré Allar dorbaror mazé dua goródde. Hóde ze honóggua manúic e numazoré cúndor gorí, ruku, sójida thík gorí, kúcu kúcur sáte forí, yárfore uzuré bála gorí gorí, Sunnotor torika loi, forozor adai gorí, wajibor adai gorí, sunnot torika loi ere adai goríyore, zettót mazé manúic íba durud córif céc gorí dua cúru goré, hóde Allaye zedún ebadot duniyair mazé Allar bonda ókkolore goríballa buliyore Allaye hoiyé, Allar nobiye hoiyé, hóde ín beggúlunor gorónor baade Allar dorbaror mazé manúic íba dua goré de. Ruza yó asé, zokat ó asé, hóজ ó asé, Kuran telawot ó asé, durud córif ó asé, zikir ó asé, hóde beggúlun gorónor baade, fottí ekkán ebadot gorónor baade, akérottú zaiyóre manúic íba zettót mazé Allar dorbaror mazé dua goré, Allah Robbul Alamin, Allar nobi formadde, hóde añár bonda íbar gunáre maf gorí dibálla buli añí Robbul Alamine zimma loi. Moloré dhakiyóre tuáñttú dua saá no foribó. Tui fañs ottó foros nomaz iínoré woktór adai gorí, húcu húcur sáte ruku sójidare bálai gorí adai goríyore, ó bazi ól dua gorí soó, Allah taala tuáñr góror mazé thiañ foicá loire tongi no goríbo. Allah nize hoódde, الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Hóde ze honó uggwá añár bondaye nomazoré kayem goríbo, Allah Robbul Alamine mal sompotti diyé de íntun Allar rastar mazé sodka goríbo. Hóde manúic ín hondin hoi faro né, manúic íba hondilla óibo hoi faro né. Duniyair mazé musolman imandar manúic ókkolore saisó de musolmanor dóilla lage de, manúic uba musolman de, hók musolman de uba bóle, zibáye fañs ottó nomazor woktór adai goríbo, íbare Allah Robbul Alamine mal sompotti diyé de ínoré Allar rastar mazé sodka goríbo, manúic íba, أولئك هم المؤمنون حقا. Duniyair mazé zedún musolman dekór, zodi se nomaz no foré de óile íbare tui musolman hoi no fariba. Duniyair mazé zedún saite suite dhoke dhuke musolmanor dóilla lager, íbar bútore zodi nomaz no táke de óile manúic íbare sóiyi musolman buli hoi no fariba. Ze manúice fañs ottó nomaz woktór adai goríbo, manúic íbare tui hoi fariba de hókkor musolman, hókkor uore táke de musolman, cúde manúic íbaya. Allah nize hoódde, أولئك هم المؤمنون حقا. Toi zettót mazé manúic íba hókkor uore tákibo, sóiyi musolman zettót mazé óibo, لهم درجات عند ربهم. Añí Robbul Alaminor dorbaror mazé manúic íballa buliyóre bicí mortaba asé, íballa buliyóre bicí doroja ókkol añí Robbul Alamine rakí. ومغفرة ورزق كريم. Dui lomboror mazé Allah formadde manúic íbar zibonor gunáre maf gorí diyum, maf ká gorí de. Allar nobi óre hádis ubat hoiyé, Allah nize bade zimma loibo de manúic íbar guná maf gorí dibálla. Yar mazé Allah hoódde, añí íbar gunáre maf gorí diyum. Hoiyé de, ze honó uggwá manúic honó ekkán bálai gorí baade Allar dorbaror mazé touba sailé Allah touba yíanoré kobul goríbo. Ze honó uggwá manúic nomazor adai goríyore Allar dorbaror mazé touba goré, hóde manúic íbaye gura duniyair mazé zedún ebadot asé beggúlun goríyore Allar dorbaror mazé touba sailé tolla manúic íbar gunáre maf gorí dibo Allah taala. Yar fore zaiyóre formadde, ومغفرة ورزق كريم. Allah Robbul Alamine manúic íbar gunáre maf gorí dibo de no, duniyair mazé manúic íbare Allah Robbul Alamine izzotor rizik hábaibo. Izzotor rizik. Honikkaye tuáñr rizik inor mazé dabidar no óibo, ín Allah Robbul Alaminor torfottún tuáñre bokcíc hísabe dibo de. Honikkaye tuáñre hotá yián loi tui hána inka hoór buli tec fari no faribo. En hána tuáñre Allah Robbul Alamine hábaibo. Ze hána decor mazé bacca ókkol, hókumotor raza ókkol, decor mazé lidari gorédde ítara hái no fare, endilla hána Allah Robbul Alamine tuáñre hábaibo. Aijja ó bazi ól, mahallar sairó dhattún musolmanor zowan ókkol añára uggwá bafiyóre sai. Añárar modorasar foriya fuain fañs ottó nomaz mosjidor mazé adai gorér. Aijja ó bazi ól, tarare hána dedde, hone der honikka to hóbor udda nai. Ítara en hána hádde, añárar mahallar manúic zara asé, añárattún afsús lagedde, tarar fúañti dua batta faitam no na. Hábar ká? Ítara fañs ottó nomaz mosjidor mazé aiyóre jomator sáte adai gorédde tolla. Ó Arkanor musolmanor zowan ól, musolmanor murubbi ól, musolmanor maa boinain ól, añára zodi se fañs ottó nomaz inore zodi cúri didde óile, bazu bazu aimma ókkole hoódde manúic íba musolman no tákibo, manúic íba hoódde kafer ói zaiboi. Hozorot Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaihi kuñtar mazé íba fotowa diyé de manúic íba kafer ói zaibi. Nomazore zodi cúri di feledde óile, Imam Cafi rahmatullah alaihi fusár loiyé, ó Imam Ahmod ibne Hambal, Tuñí toó ze honó uggwá manúic nomazoré cúri di felailé manúic íba kafer ói zaibou buli hoór. Toi manúic íba musúlman keéngorí óibou? Íba toó kafer ói giyói. Tóile manúic íbattú musúlman ówa noforér né abbar? Ela musúlman óite íbattú ki gorá foribóu? Hóde íbattún zedún nomaz koza goijjé zindigir mazé, hóde ín beggúlun fori diya foribóu. Hoótto koza goijjé hóbor oddó dóre añárattún. Hoóttor hotá bad do, ho bosór koza goijjé ín oddó hóbor nái. Tóile añára fura zindigir mazé musúlman ói faijjóm né ar? Ó bazi ól, añára hondilla taiyóre foijjé hoói faro né? Baf-bái endorgin. Ó bazi ól, soóna, hoóidde bicí afsúsor hotá. Añárar juwan ókkol iskul forír, 10 bosór óite loiyóre 25 bosór, 20 bosór así, añára private iskulor mazé 100 óite 150 fuainde fanná forór buli hoór. Entú duwá fua mosjidor mazé aiyóre nuwás noforé. Duwá fua nuaiyé dé mosjidot nuwás foribálla. Fuain íne añáráre ki bálai goríbou dé? Saitó sailé añára zodi saitám buli fuain íne nuwás foraitó faittám. Hás gorí añárar mastor sáb tará zodi, taráre zodi hoitó, tuáñra asóror bade iskulot aibá, asóror nuwás mosjidot zaiyóre fori aiyó goi. Mogorib bade iskulot aiyór, mogorib nuwás foriyóre aiyó goi. Ecáror bade iskul forór, ecáror nuwás mosjidot zaiyóre foró goi. Ó bazi ól, añára nomás iínoré zodi gura hale engoríyoré cúri di felaiyí dé óile, mahallar juwan ókkolé, añára burá hale keéngoríyoré nuwás foriyúm? Keéngorí añára burá hale nuwás foriyúm? Allah pake añára beggúlonoré fañs ottó nomás iínoré woktór adai goríballa buliyóre Allah pake beggúlonor kobul gorí louk. Añár uzur mojlisor mazé házir ór, onorá ze ziyát asón yíantún, añára mojlisor mazé házir ói zaigói. Añárar juwan ókkolóre, ó bazi ól, aññí onorár hañsé át zor goríyoré onurud gorí de, onorá fañs ottó nomás san mosjidor mazé aiyóre foró. Añárar mastor sáb tará, onorá mosjidor mazé aiyóre jomator sáte nomás sanoré adai goró. Allah taala jomat yíanoré, Allar bonda ókkolor uore sunnote muakkada, bazu giyar mazé wajib jomator sáte nomás foron. Karon óiye dé, hóde jomator sáte nomás forilé manúic ókkol ettefak táke. Manúic ókkol ettefak táke. Yárfore añárar maa bóinaindóre, añárar murubbi ókkol, añára nomázolla hókum gorí. Córiyotor mosala de, nizor bibiré hoekkán jinísolla buliyóre saron nan sunnot asé dé, éçe bútore nomás noforódde óile sári félai faribá. Tuáñttú sóab óibo, guná noóibo. Karon ze maiyafuaye nomás noforé, íbattú fuain óibo dé, íne nomás noforódde óile tuáñttú fuain ínor zoriya jahannamot zaa foribó. Kiyá? Baf táke dé rasta gáça, maa táke dé górot, fuain gura hale bocóbac óiye dé maar átot. Toi maye zodi se fua íbare nomazilla etemam nogoródde óile honódin bafe nofaré. Te ótolla maa zodi benomazi ódde óile, ó bazi ól, fuain ínor acá ar gorá noforibó. Acá ar gorá noforibó. Yá añárar gínot hálot de aró dhoilla. Eddin bóle fatkok uggwar hañsar mazé zaiyóre, maiyafua uggwá faní furar. Faní furar de éçe úzur uggwá zaiyóre hoódde, hóde Allar nobi ekkán hotá hoiyé de, aññí hóde buzí nofaillám. Hóde ki? فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Duniyairé dhoraitó hoiyé, yían toó buzílam. Maiyafuaindóre kiyólla dhoraitó hoiyé? Étunor mazé bóle maiyafua íba hóde sabi né? Hóde sai. Eén zettór mazé hoiyé, tui loiyóre aññí loiyóre ekkán wada gor. Ar noóile toré aññí edórar mazé mari félaiyum. Yá maiyafuar átor mazé kessú nái, cúde górao asé dé. Hóde yían ki? Aziya óite mosóitor mazé zaiyóre zibá nomázolla dhakós, íba nodhakibi bóli wada gor. Ar noóile toré aññí yíat fúrai félaiyum. Úzure hoódde, keéngoríyoré fúrabi diya? Tottú de honó súri nái, átiyar nái, moré bari maribálla honó mattur nái, loçí nái, tui añáre keéngoríyoré mari félabi? Hóde saibá né? Hóde sai. E duror mazé maiyafua ebela guzara cúru dóijje. Ebela guzara cúru zettór mazé dóijje, aijja faijja bekkún zettór mazé neela cúru dóijje, buzurge báfe de, eéñtiyo noókire, edórar mazé toó aññí céc. Edún maincé zodi añáre mara cúru dóre, aññí toó nobasiyum. Ó bóin, tor foót dóri, átot dóri, añár zibonor mazé ar maincóre nomásólla nodhakiyum, tui añáre ekká basailo. Hóde górao, hóde añár matár uttú dháli di. Górao bóle matár uttú zettór mazé dháli diyé, maincé aiyóre hoódde ki, tui kiyólla buzor diyós? Hóde aññí fatkor mazé fori gílam bóli, hóde tuáñráre ekká dhakílam ná añáre basaibálla. Hóde mouloviye basaiyé diya. Yá hálot endilla óigiyoi. Allah pake añára beggúlunore fañs ottó nomás iínoré woktór adai goríballa bóli beggúlunore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.